Haiˉ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo maˇ g'a taˆ la ve htaꞈ pa taw, คลิป chi teˇ maˬ te keu laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ ngaˇ nyi yoˬ. 11 ha pa November ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 17 nyi, yaꞈ nyi lehˬ htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Htawˇ laˬ hk'awꞈ leh htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve law mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo maˇ g'a taˆ la ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ a tcuhˉ kaˇ feu laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 8 naˍ liꞈ 37 naˍ tiꞈ hk'e teˇ yanˇ htaˇ, maˍ mvuhˇmiˬ paˉ lo miˬ hiˆ a laˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ ma hiˆ hehˇ ve le k'oˆ k'o, 6.4 miˇ ni cuꞈ ceˇ, maˍ mvuhˇmiˬ paˉ lo nuˇ mvuhˇ ciˇ tuˬ teˇ taw hpawˇ miˬguiˬ piꞈ a ve awˬ hk'aˇ tzuhꞈ a laˇ ve law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, maˍ mvuhˇmiˬ paˉ lo miˬ hiˆ a laˇ ve chi hehˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ หลายจังหวัด awˬ hk'aw lo te leh mvuhˇ awˬ kuˇ htiꞈ hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ hk'a jaweh k'ai ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ jawˬ le naˉ, yaꞈ shawˉ naꞈ 8 naˍ liꞈ 37 naˍ tiꞈ htaˇ le, maˍ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ceˇ mehˍ le nuˇ, mvuhˇ ciˇ tuˬ teˇ taw hpawˇ miˬ hiˆ leh miˬguiˬ piꞈ a ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve law le. Nawˬ teˇ taw hpawˇ miˬ hiˆ a laˇ ve hehˇ ve law mehˍ le, 6.4 miˇ ni cuꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ หลายจังหวัด hk'a jaweh k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o, hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ jawˬ ve le k'oˆ k'o, Ciˇ haiˇ hpawˇ le, Ciˇ haiˇ mehˍ sehˉ teˇ taw hpawˇ hehˇ jaˇ ceˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ te loꞈ la mawˬ le, โทรศัพท์ teˇ hpaˍ te laˇ mawˬ. Hk'e te leh, Ciˇ maiˍ le, ลำพูน จังหวัด น่าน leh kuˇ htiꞈ hpawˇ kaꞈ yehˬ mvuh jaˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo law k'o, hk'a jaweh k'ai ve ceˇ mehˍ le. Miˬ hiˆ a laˇ ve hehˇ ve yoˬ mehˍ le, 6.4 miˇ ni cuꞈ. Maˍ mvuhˇmiˬ paˉ lo lehˬ, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ sa taˇ teˇ hpaˍ maˇ tawˆ la mawˬ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui miˬ chi teˇ pawˆ maˍ mvuhˇmiˬ paˉ lo hiˆ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo jawˬ gaˬ la ve chi awˬ hk'aw lo lehˬ le, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ tawˆ la heˆ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, miˬ hiˆ ve chi kaꞈ le laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ la puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ naˉ le, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve law k'o kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˍ mvuhˇmiˬ paˉ lo kaꞈ suꞈ shaꞈ chehˇ ve law. Hk'e te leh le ngaˬ hui Htaiˇ chaw awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ lehˬ g'a k'awꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui maˍ mvuhˇmiˬ paˉ oˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ liꞈ shehˇ htuˇ laˇ-oˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw le nuˇ, maˍ mvuhˇmiˬ, mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ kuiˬ teˇ taw awˬ hk'aw lo k'aˉ taˍ ve 41 g'aˇ le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehˇ hk'awꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui maˍ mvuhˇmiˬ paˉ oˬ ve mvuhˇmiˬ รัฐบาล kanˉ teˇ hpaˍ le hpehˇ laˇ k'oˆ leh liꞈ teˇ hpaˍ te tawˆ laˇ peuˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw 160 g'aˇ hpaˆ hk'e nuˇ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ kuiˬ teˇ taw hpawˇ k'aˉ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, maˍ mvuhˇmiˬ paˉ oˬ Laˇ kaiˍ teˇ taw nuˇ awˬ na awˬ le hehˇ paˍ miˬ tcuhˉ teˇ taw hpawˇ awˬ na hpawˇ naˉ le suꞈ shaꞈ chehˇ ve yoˬ le. Laˇ cha teˇ taw hpawˇ, hk'e k'o nuˇ teˇ taw hpawˇ kaꞈ hk'aˆ gaw law gaw yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw chaw hpaw peuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ maˍ mvuhˇmiˬ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ naˉ. Hk'e te leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ jaˇ law mehˍ le. Chaw suh ve Haˍmaˆ chaw law k'o, awˬ meunˍ g'aˇ hpaˆ suhˍ ceˇ. Maˇ awˬ ve le 100 เปอร์เซ็นต์ ve awˬ hk'aw lo 40 เปอร์เซ็นต์ lehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law ceˇ. Hk'e te leh le ngaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ lawn k'o kaꞈ awˬ hinˉ g'aˇ hpaˆ chaw suh ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve maˇ jehˇ heꞈ law mehˍ le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ leh Palestine le กลุ่ม Hamas k'oˆ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ heꞈ law mehˍ. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te leh shawˉ pawˍ mvuhˇ hteˇ la hpawˇ hk'a gaˬ meuꞈ keu awˬ g'euˆ ba ce la tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ tcuhˉ nyi nyi mehˍ le, meuꞈ keu awˬ g'euˆ ba ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, awˬ g'euˆ ba e k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve hk'e le awˬ g'euˆ ba ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ nyi nyi mehˍ. Hk'e te leh le, k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mehˍ, naˍ maˇ kaꞈ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te ve ceˇ k'oˆ ma le. Shawˉ pawˍ naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ yawˇ tuˬ law mehˍ le. Yaꞈ puiˉ naˍ maˇ taˇ keu a sheˍ. Aˉ nyi yaꞈ nyi naˍ manˇ teˇ liˇ ve 43 taˆ la ve le naˍ manˇ kehˉ suh haw leh เบนซิน awˬ moˍ teˇ hpaˍ. Hk'e te leh shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le 63 k'awꞈ yawˇ e tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ nyiˇ nyi taˆ teˇ nyiˇ nyi yaꞈ le. Awˬ lawn chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ รัฐบาล กระทรวงพลังงาน hpawˇ kanˉ te chehˇ ve รัฐมนตรี k'oˆ ve awˬ, yawˇ hui kaꞈ yuˬ maˇ g'a ceˇ le naˍ manˇ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ ve chaw hkuiˉ puiˍ awˬ laˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, hk'aˬ hk'e kaꞈ mvuhˇmiˬ รัฐบาล kaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo le naˍ manˇ yawˇ tcuh la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ gaˬ la tuˬ ve mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ le high season chi awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ guiˇ tuˇ a laˇ k'o hpu teˇ hpaˍ cawˬ k'ai a laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ daꞈ la tuˬ awˬ pon naˉ hk'e k'o naˍ manˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ yawˇ tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ law k'o 63 k'awꞈ yawˇ yaꞈ la ve ceˇ le naˍ manˇ เบนซิน leh แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, laiˉ kaꞈ law k'o kaˆ a ceˇ yaꞈ puiˉ haˉ kaˆ jaˇ gawˬ kaꞈ gawˬ a laˇ-oˬ mehˍ le. Ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ gawˬ daꞈ ve mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw ehˉ teˇ hpaˍ meuˆ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ 16 nyi taˍ leh le 28 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo gawˬ leh kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ le 4 taˍ leh 6 องศา laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o moˍ fiˆ cuˉ duˬ e te leh kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ hk'aw hpawˇ yaꞈ nyi kaꞈ le ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ cha maˇ lehˬ le, mvuhˇ naˆ leh gawˬ ve mvuhˇ haw le g'aˇ hteꞈ meuˇ loꞈ la chehˇ-oˬ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ aˉ poꞈ lehˬ g'a vuiˬ e yoˬ law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ law k'o le nuˇ awˬ meh naˬ hkuˬ hpawˇ caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hpehˇ yawˇ heuˆ gaˇ hpehˇ yawˇ saˍ laˇ ve le, yaꞈ k'aw haˉ k'aˇ โทรศัพท์ teˇ hpaˍ te daꞈ leh saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Shawˉ pawˍ law k'o meh naˬ hkuˬ cuˇ caˇ awˬ hk'aw lo caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo mawˬ daꞈ a mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ awˬ lawn sa taˇ hto laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ meh k'aˇ meh ha lehˬ dawˇ sha piˇ meh awˬ bon uiˍ jaˇ.